Nin hi Mirang nih Palm Sunday an ti i kan Laiholh nih Tumkung, Mizo nih Tumkau, Zarhpini ti si. I mah hi Tumkau Zarhpini kan phak tikah hin anih hi hika hin Khrihfa upa zong Bible a thiammi zong tampi nan um lai i a min zong siseh a Sunday zong hi siseh law phundang te si. Tuanbia ah hin Christmas na cu Christmas a si ko, nikhat lawng si. Sinain minung nih a nuamh tuk tikah an pe an pe le December thla pumpi khi Christmas an canter. Sinain Bible ning bak in cun atu hi Holy Week an ti. I Mirang nih Holy Week an ti le zarh thianghlim. Atu nihin hin ai thok i hmaizarh 31st, 30 March thawhṭhan zing tiang hi Holy Week ti si. Mirang holh i Holy Week an timi cu zarh thianghlim tinak si. Le hi zarh hi vawlei cung ah hin calendar nan hmuh cio le biaknak calendar zong nan hmuh le hi bantuk zarh hi aho zarh hmanh um lo. Atu zarh lawng hi um. Le Palm Sunday zong hi an i ai thawn nain amah ni thawn ni khan a kal peng le cucaah cun hihi Holy Week an ti le zei ruangah tiah a zarh ning bak khin Pathian he Bawi Jesuh Khrih tuar innak le lunglawmhnak le vailamtahnak le Bawipa zanriah einak le rawinak le tlaihnak le khihnak le khawt i a kalnak le thihnak in an thahnak le cu chungah cun tari kan hmaizarh pi pini zingzing ka ahcun a thawhnak kha si. Kha vialte kha tuanbia dang ah a um lo i a um viar caah hin Holy Week ti si. Ka zong kha theihphu ngai si. Zeicahtiah kan nunnak zong hin sullam neih nunnak si. Hi zarh chung hi cu caan hi a ngaingai ding hmun dang ah hman ding si lo. Pathian he pehtlaihnak bak ah hman ding si. A si thiam cu rawl hmanh hi rak ulh viar ding si. Atu Holy Week hi. Zeihmanh tuah lo in rawl rak ulh dih ding si. Le kha ruang khan Holy Week an ti. Cun Mirang bak nan ti rihmi cu Holy Week ti zong nan ti nain Passion Week ti an ti hoi. Passion Week timi cu passion timi cu tuar innak, zaangfahnak, kha zarh ti kha si le Passion Week timi zong ah hin ruat hmanh law a zarh ning bak in nihin ah hin Bawi Jesuh Khrih cu Jerusalem ah lianngan sunparnak he a lut i hika zong hin an ti tumkung hika hin a senmi pangpar sen pangpar sen tumkung timi nih sullam an neihmi tlawmpal cu ka van chim te lai. I hi zong hi thangṭhatnak, upatnak, lianhngannak an pe nain khari khan hmaizarh zarhpini zing i a thawh ṭhan tiang vailam an tahnak tiang hi thangṭhatnak an pek ruangah hin a si. Le cucaah cun Bible i a kan piah ning, Bible i a chim ning hi ani cu ce kha taktak. Hi zong hi lunglawmhnak ding a lo nain nihin hi zing ah hin a senmi i hruk ding. Purple, Burgundy, Mirang holh i an min an sakmi hi Burgundy timi hi a sen duk ti hnga si maw si hnga red, red, Burgundy, purple. Mah hihi tuchun ah hruk ding ti si. Zei ruangah tiah Jerusalem ah ngan sunparnak he a lut i thangṭhat a co nain mah hi nihin i Jerusalem i a ruh ruang khi te nih khan vailamtahnak tiang a vai tlaih i a phanh tikah khan nihin hi tuar innak si le angki sen nih aihmi hi ka caah Jesuh nih a thisen a luanter tinak si. Anin cu vawleicung khamhnak cu si lo nain zeitin nan ruah cio hnga ka ti le purple tal ai hruk lomi ikan Philip nu cu angki sen nai hruk very good. Ia nai hruk mi rang mi kha cu hmaizarh hruk ding si. Le ka van chim ta lai i nawl a ngaimi vialte he khamh nan si ko la. A ngaingai ti cun khamh simi khamh timi hi zeipi pa lungrit vai ah Rung Lian Ceu nih a cawimi va cawi khawh khi khamh sinak si lo. Nawl ngaih hi si ko. Kha a senmi rak i thuam viar u ti ai thuam duhmi cu khamh nan si ko la. Ai thuam duh lomi cu khamh lo nan si ko la ti tiang kei cu ka zumhmi si. Le mah kha cun tuchun hi khamh a si dingmi nan cungah Pathian thluachuah um ko seh. Le ka van pe rih lai. Mah kha caah khan atu hi Friday cu ruakvui ni si. Wednesday cu. Bawi Jesuh Khrih Bawipa zanrian ei ni si, temhinnak si. Thursday cu tlaihnak si, khihnak si. Ah kha kha van i pi viar le kha thil kha a van i thleng i Holy Week, Passion Week asilo Mirang nih Lent an ti rih ma hi. Tuzarh chung hi Passion Week a timi an um, Holy Week a timi an um, Lent a timi an um. Kha ai chim duhmi kha tuar innak, tem innak, thisen luannak, thihnak, thlankhur chung vuinak, a chiat that ning vialte a kip dih si. Bible i muru han um dih tuzarh ah hin. Cu Holy Week an ti, Passion Week an ti. Passion timi cu midang zawnruahnak, midang cai innak, midang cai tuarnak kha zarh kha si. Cun Lent an timi zong hi ni 40 chung Bawi Jesuh Khrih i rawl a ul i thlacam kha Lent an ti. La ngai ngai cun ni 40 hi Laitlang kan um lio lo ni 40 thlacam hi Bible ca zong a um ko nan kan thei set lo. American ram ah hin kan rai ka hin Korea hna nih hin Korea nu nu nih a tuah le cung cung he zong kan va kal le a kha kha tu hi Laimi le bang cu khi ka khi i tonnak khamnak hmun ah hin an ruah. A cheu le bang nih hin cun khi kai va kal ah khin cun khamh ka si diam la ti phun in kan lungput um ve le ti khi ai thu san ve ning le rawl ulh si le Lent timi cu rawl ulh peng tinak kha si. Le cucaah cun hi zarh chungah cun i thomh ning zong hi a ning ning hi um. Tuchun ah nan dihlak te sen purple asiloah red asiloah burgundy kan i thuam le hi zong hi kan thinlung put langhternak a si. Friday ah hin atu hi mithi um le kan i pum ve kan mah caan hman si lo cun kan i pum ko lai si. Zeicahtiah Good Friday si kan i pum lai. Friday ah zeidah kan i hruk lai? Christmas zing nang van chim hnek. Yes, good. Kha Friday cu ruakvui ni si. Ruakvui an kal lengmang le kha anak kan i hruk khi Atu Friday cu Bawi Jesuh Khrih ruak kan vui lai caah kan biakinn khat te kan i pum la. Tukum hi nihin ni keimah phungchim a si tikah a peh te hmanh in keimah nih phungchim hmanh ka duh. Asinain ka cu keimah pumpak ruah ning sawh a si. Asinain mah khakha tuchun i ka thok caah mei ka van duah cang caah khan Friday zongah phung a chim dingmi thawhṭhan zing zongah chim dingmi an chim dingmi kan nih vialte zong nih kan thuam in kan piah la. Kha Friday night cu pasarih a pumh ding si lai. Caan in kan thiahmi zong kha tlolh lo zuam ding si. Le kan dihlak te anak mi hrusu ti hruk dih ding si. A nei lo mi nih sut so angki nak sawh zong si. Keimah zong hi tu zing ah hin cawngnak puan a sen mi zong ka ai hnga maw ka ti. Cun angki sen te hi nubu nih voi khat angki sen kan hruk ran ti le kan nu le upatnak ah ka ti le ka rak hruk ve le ka nei ko le angki sen zong hruk khawh si. Sinain mah kan purple color dengmang si le khawt sen mi tu hi hruk ko ning ka ti le kei chim duhmi cu a dihlak te ah a sen si lo hmanh ah zeizat tal a senmi cawng rak puan zong e a sen dihmi si le tuchun zong ah hin Friday ah cun tuchun i kan a sen kan hruk dih ko caah hin ai hruk lomi pakhat pahnih cu Pathian cu dawtnak a nei le a ngaihthiam hna la kan dihlak te nihin ah kan i hruk caah khamh kan si dih lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Friday ah anak kan i thuam dih la. Friday ah phungchim dingmi zong a dang zong anak kan i thuamh ve i Bawi Jesuh Khrih ruak kan thlah lai caah le Bawi Jesuh Khrih ruak kan vui lai caah anak kan i thuam dih la. Asinain mah ka Mirang nih an tirmi cu anak lo zong gold color zong i hruk khawh si ti si. Zeicahtiah Pathian cu a len ngan tuk tikah hin atu nai thlan cam bantukin thangṭhatnak upatnak an pekmi tampi um le mah kha khan gold color zong i hruk khawh si. Sinain black color cu ho paoh nih minung kan thih kan i vuihmi si le Friday ahcun nak viar in hruk ding si. Nak mi angki nak tal silo lai khawt nak tal silo atu Philippi tu zing lai hruk mi tal kan dihlak te kan i hruk dih lai. Ai pum lomi zong um hlah u. Friday ah ai pum lomi cu Pathian he pehtlai lomi kan si. Bawi Jesuh Khrih ruak hmanh in na rat lo ahcun a vai na nunnak cu zei Pathian he ai hla tuk cang. Friday ahcun ruak kan hum lai, Bawi Jesuh Khrih kan thlah lai, anak kan i thuam dih la. Cun thawhṭhan zing nang na thiam he van chim rih tuah. A rangmi thawhṭhan zing cu the Holy Spirit si cang si. The symbol of Holy Spirit is white. Bawi Jesuh Khrih nih thihnak a tei a thawh ṭhan. Kan dihlak te hi amah lawng si lo kanmah zong kan tho ṭhan la ti ka piah si aw. Le cu ahcun kha khuatrang zong hruk khawh si. Nu nih nan veimi lai puan lamkal a rang zong hruk khawh si. Tahchunhnak ah tu i Philip nu nai hrukmi zong hruk khawh si. Akirang asiloah sutrang Khrihfa upa pawl zong hmaizarh nih a hruk zong sut sutrang zong vai cawk u. Sianu upa zong rak cawk u. Le kha vai ahcun thawh ṭhan zing ahcun a rang kan hruk dih lai. Tu tu kum cu kan pastor pa nih sile pa nih a kan ti ti zongah tu vanram kainak tengteng cu si la lo ka chimmi bia cu Pathian nih a theih a theih thiam ve ko la le a si ve hmanh selaw Pathian nih hin kan lungput kan kan ziaza a langhnak ah kha hi thil hi tuahmi si le cu cun vei cu thawh ṭhan zing cu rangmi kan i thuam dih fawn lai. Cucu kei zong kan chung te ah kan van tuah kan tuah bal lomi a zarh ning bak in Holy Week, Lent, Passion Week timi kha kan dihlak te tuah cio ding le zul cio ding in ka van in sawm hna i i kan caan nih zawh lai lo caah chim tawk tete ka van chim lai i a palm hihi branch palm branch an ti le kuhchuk thing kuhchuk hnah i hihi Bible ca zoh law Matthai ngan 21 ah hi kong he tial. Ai tial ning ahcun Matthai tial ning ahcun kuhchuk hnah ti lo. Zumtu nih khan Bawi Jesuh thangṭhat an duh caah ramlak ah thingnge an va sam ti lawng ai tial. Matthai 21 chungah a um, a hme ka chim lai lo. Cun Mark 11 ah a van i ṭial ṭhan le Mark zong nih cun a van ṭial rih tikah cun kuchuk ti ṭial lo. Ramlak thingnge kha an va sam i an phah i puan par an phah i ti ai ṭial. Luke a hong phan ṭhan le Luke 20 le Luke 19 Luke chapter 19 va zoh ṭhan rih u law kuchuk ti um lo. Ramlak thingnge kha mipi nih khan an lung ai lawm tuk an sam i an phah i Bawi Jesuh Khrih le la ca kai ti si. Synoptic Gospel ti si le hi Matthai, Mark, Luke hi Synoptic Gospel ti si. Le Johan, Johan hi fak nawn te Johan kong van chim ta van uar ta ka duh. Johan i ṭialmi ah hin kuhchuk hnah ti si. Le Johan i a ṭialmi ning hi Bible ning zong hi si rua a fuh bik si. Le cu cu Palm Sunday timi an hun thuah nek ning le kan i hin tiang kan zulhmi zong hi ruah hmanh lo. Johan te lawng nih kuhchuk nge, kuhchuk kung timi a ṭialmi kha kan zulh i Synoptic Gospel pathum nih an ṭialmi kha cu thingnge an va khiah ti lawng ai. Johan 12 a um ṭhan, a um ṭhan rih cu mu a um le khakha kan zul hna lo. Le cu si cah cun a sullam hi rak um. Thingnge timi cu zawh nih sullam nei lo. Tumkung timi hi Bawi Jesuh Khrih cu milian ngan ding, a thangṭhat ding, upat ding a tlaknak kha hi tumkung hi hiti kan sawsawh ahhin cun zoh sawsawh tein zoh ding rak si lo. Sihmanhsehlaw tumkung i pek hna cun nungak pawl hna nan tlangval pa Rose nan pek hna kan tumkung i pek men u. Le ka hei chim duhmi cu tumkung hi Pathian fa Jesuh Khrih a sinak le lianngannak sunparnak a va neihnak upat a peknak kha si. Le Johan hi atu chun ah hin ka sermon duhmi chung ah cun kal awk caan um ti lo. Caan tawite chung ah khin ka van remh ta pei lai. Johan kong he van langhter ta ka duh. Minung tuanbia hi aho tuanbia paoh an ṭial tikah Napoleon kong an ṭialmi zong kan rel. Buchu Aung San kong an ṭialmi zong nan rel. Queen Elizabeth kong zong kan rel. Keimah tuanbia zong ka ṭialmi te cu nan zoh nan khi tuanbia hmete kha ka neih ve tikah ka jubilee lio hna khan cauk hmete kan chuah ve le kha khan an hmuh. Cu paoh paoh i ai ṭialmi cu an nun chung lawngte ṭial si. Le Bawi Jesuh Khrih kong hi Matthai nih a ṭial le Matthai a ṭialmi dihlak ah cheu nga cheu khat hrawng lawng hi Bawi Jesuh Khrih a thihnak a ṭial. Nan fiang maw? Cheu nga cheu khat hrawng lawng hi Bawi Jesuh thihnak a ṭial. Mark nih a van ṭial ṭhan le Bawi Jesuh tuanbia si cu gospel cu Mark nih a van ṭial ṭhan le cheu thum cheu khat hrawng lawng hi Bawi Jesuh ka thihnak a ṭial le a dang cu a nunnak kong lawng te a ṭial. Luke nih a ṭial ṭhan le Luke le bang cu Bawi Jesuh Khrih he Paul he zul zu bi zu Bawi Jesuh Khrih a doctor si ti te hna can ti le kan hngalh le Luke nih ṭial ṭhan le Luke cakuat dihlak i cheu nga cheu hnih hi a thih lainak kong ai ṭial. Johan ṭialmi cu ngaingai cun Pathian kong taktak hi hlah maw si deuh ti zong a um le atu ah hin piangthar tampi nih kha keimah cu ka piangthar zei Bible ca he dah ka rel lai tiah an kan hal tikah Johan va rel ti bak si ko. Johan va rel an kan ti dih. Kanmah zong kan pianthar lio kei he ka rak pianthar lio ah Thla pa timi uphun uk pianthar Laitlang ah a thok hmasa bik pa nih thong ah kan tla ti le Thla pa ka u ka piangthar ve caan zei Bible dah ka rel lai ti Johan va rel a ka ti. Le keimah zong kan hnu le Atlanta kan tlawng le tlangval pa nupi zong a tong lomi kum 30 le kum thum tlangval pa nih airport ah a ka don. Ka pa ka piangthar bak a ka ti. Ziah zeitin dah na pianthar ka van ti le ka piantharnak cu counseling kan tuah i nikum zong rami zut ṭuan timi part time kha cung cung min hom cu Thuama Thuama nih counseling kan i tuahnak ah telephone i kan i chawnhnak in a ka cawnpiak le ka piangthar a ka ti. Asinain atu hi ka lung a vai vuan le zeitin thla ka um hnga ti ka hngal lo ti le ah Thoma te hna pianter thermi cu kei nih cun ka tong kho la lo ka ti le ani cuk tuk le ka tong kho la lo ka ti le ani cuk tuk le asia ruahnak hong ka pe a ka ti le Johan Varel ka ti ve Johan Varel ka ti ve le atu hi zeidah a lawh ka hngal ti lo Atlanta ka tlawng ti lo le mah kha kha ka van lakter duhmi cu Johan hi makho tak si ani cu a nun lio kong kha tial tuk lo a thih lai one week chung ta atu i holy week chung ta hi dawh Johan a dihlak a si nawn cu Bawipa min thangṭhat si ko seh Johan ka uarnak te ka van langhter ta lai tuchun cu ka chim duhmi dang kha cu lonh khawh viar a si ko caah Johan ka uarnak tuk te cu ti Efesa khua kan kal lio ah hin tourist guide nih a kan hruai i Dr. Thlaor Bawi Hrin le Stanley Hram Uk he kan si. Baptist World Alliance ah CBC cu hi mapung kan va ṭin. Le kan kal civui Baptist World Alliance civui pi kan kal Turkey ram ah Efesa khua kan va zoh. Efesa khua kan zoh ahcun an khualak bak hi marble tliu in atu hmanh ah kan coka hmanh ah marble ka phah kho lo. Annih cu Bawi Jesuh chan lio Paul chan lio khan dawh Efesa khua hi zatlang lam hrim hi marble an rak phah cang cu. Mah cun khualak cu kan i chok le tourist guide a kan piahtu pa nih cun rau a kan ti le aw kan ti kan van ral lam hi ti a van kawlnak kha um le mah hi ahin Johan kha a thi deng cang le tar tuk cang le a chawh hmanh ai chok kho lo le mah cu ahcun Rome Emperor Domitian Rome Emperor Domitian a ra le cui lio cun Efesa khua cu nitlak nitlak lei ah hin khualian ngan bik a rak si. A library le bang cu vawleicung library ngan bik a rak si. Cu ahcun Domitian nih cun tipil pe sorry Johan cu Johan cu tipil petu si ka palh sorry zultu Johan Johan cu auh le nangmah cu prophet na si na Pathian nih in khamh seh thi si din u a ti hna le mah ka khin Johan a dir an ti annih cu tourist nih cun a ka piah ning khan va kal te va zoh te hmanh ka khin Johan a dir le asi Domitian nih cun emperor Rome vawlei cung pi uk pa nih cun thi si van din u a van ti hna le Johan zong nih cun zumtu hi aw Johan Matthai a ngan hlei ruk a hmel hlei riat ahcun Bawipa zummi nih cun zawtnak zong le a chei hna lo an ti atu ka zawt zong kai tlaih pah ve Bawipa zumtu ka si zawtnak le a ka tei la lo ti hi ka zumh le Johan nih cun ka mah ka kan hlei ruk a hmel hlei riat kha Bawi Jesuh Khrih a zumtu taktak cu thih si zong an din ah rul sivai zong a cuk ta a tei hna lo timi zong kha a zumh le khoi ding ning van ti le Siangpahrang pa sin um nih cun Johan cu an van pek le a din le kuak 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 te a cauh le a zeihmanh a ti lo un ti. Hallelujah. Pathian leng sunparnak si. Johan cu cu bantuk minung cu rak si. Efesa khua cun vawleicung biakinn ngan cem ti awk se a um le Johan hi pastor rak ṭuannak kum 100 a si tiang ṭuan. Kum 100 a si hnu le bang cun a holh zong holh kho ti lo le an a cawi le an hun cawi i a chungah an chiah hnu ah ka fale i do timi sakalung pahnih lawng a rak chim ti si. Cutiang cun Pathian a duh, Pathian nih dawt le zultu vialte lakah kum 100 bak a nung ve. Amah tluk nung ahohmanh um lo. Amah cu tar thi in Efesa khua cun a thi. Le Johan kong kha ka van chim duhmi cu ti Johan kong kha van peh ta rih ko selaw ke a tawinak tawinak ka van fianter lai. Mah kha khan Donations nih cun kha an tourist guide nih a kan chimh ning ahcun a thinlung chungah Johan thisi an din i a zeihmanh a poi lo kha a tap peng ti. Rome ah a va tlung le Rome i van tlun hnu ah khan order a chuah le Johan timi pa kha prophet pa kha chiti tanki ngan pin chiti va lin ulaw a pum te pin va rek va kio u ti si. Nan theih bal ko lo hi tuan bia hi legend a hmu taktak cu kan um ve lo. Bible ca cun sui le ceu nu nih zan ti nih khan Bible ca ka hal le ka chimhmi cu mah hi Bawi Jesuh Khrih vailam Calvary tlang ah a tho timi zong hi Jerusalem taktak i kan va kal ahcun hmun hnih peng hi si. Cucaah cun Bible hi a zumh fiang set lomi ta cun zumh har takmi khi si. Calvary tlang timi cu Jerusalem ah a khua chungah pakhat, cucun Bethany tlang kam ah pakhat a um. A khuazei ka deuh khan Jesuh a thawhṭhannak zong cu si hnga ti zong hi buai ding khin a um. Si ve hmanh selaw ahohmanh an buai lo, an zumhnak tu a fek chin. Lakha ca khan legend nih cun a von chimmi cu Rome cun order a chuah le Emperor Domitian nih cun order a chuah le Johan kha chiti in va kio u a ti le chiti in kionak order a chuah ti si. Efesa khua maw si khuazei khua maw ka hngal lo. Efesa khua Johan cu kum 100 a si tiang pastor ca ṭuan i a um i Efesa khua si dawh a si. Ba cu ahcun atu i kan veimi tanki nganpi khan hin thir lin ahcun chiti lawng tein rawn le an reu le Johan cu an paih ti si. Chiti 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 kuang pi cun Johan cu an paih le a zeihmanh a ti lo an ti. Donatians nih cun a thin a hak tuk le thihsi ka dinh zongah a thi lo. Cun a sa chiti reu i thih khawh lo ti zong cu vawlei cung tuanbia zong an um lo cu thi lo. Cucaah cun Patmos tikulh ah va thla thong thla u ti si le Patmos tikulh i thong an thlak si. Patmos tikulh cu Efesa khua cun a hla a hla lo. Mah kha Patmos tikulh ah Johan thong a tlak kha nan theih cio ko Bible ca um viar mi. Kha khan do pakhat pa Mizo pa chimthiam ngaimi um le cu pa le bang nih cun Patmos tikulh cu rul paw hi an tur a cak zual a ti. Mizo pa nih cun Patmos tikulh cu ṭihnun ning hi rul hmanh hi khuadang rul le Patmos tikulh rul an i lo lo. Patmos tikulh i ummi rul nih mi a cuk ah a luat an luat lo ti. Mizo pa nih a chim sermon a tuahmi si aw. Le vei sehmang cio cio zong hin Patmos tikulh mah kha ah khan Donatians nih hin Johan thong a thlak tik zong hin Patmos tikulh bak ah thong va thlau ti an thlak. Oh, ka dawtmi Dalache Baptist Khrihfabu zumtu vialte kan Pathian cu nungmi si. Zeihmanh a tuah kho lo. Johan zong cu Pathian nih a huhphenhmi a si tikah cucu ahcun dawh Pathian tu nih a va len le Johan le atu Biathlam cauk vialte cu nan hngalh ko cu teh. Harnak bik ah Donisian nih thong ka thlak a ti nain Bawipa he cun um. Bawipa he khuansa. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun vawleicung mi vialte vanram kan kai dih tiang zong a kan hruaitu dingah atuan amang te hna cu nihin ah kan i cawn sek. Bible sianginn i sianginn ṭha ṭha zong an cawn zong an cawng kho lo. Kan thiam kan ti zongah kan thiam kho lo, a dong kho lo, a hngalh zong hngalh khawh ngaingai si lo. Kan hngalh khawhmi cin nih hin hitin rian ṭuan le ka chim duhnak cu tu zing i hiti ka van langhter ka van chim duhnak cu Palm Sunday kan si tikah Palm Branch nih hin a sullam cu tumkung A donghnak bik ah cun khamhnak lam a kan hruaitu ding timi kha si. Tumkung nih ṭhatnak le teinak a hmuh. A donghnak ah thihnak a rauh hlan ah Bawi Jesuh Khrih a teinak ding hmuhsaknak si. Le khakha a si le Palm Sunday kan phak tikah hin kan dihlak te nih hin hi tumkung kan hmuh ti zong a sullam a nei. Puan pahnih te ka van peh ta lai i Jesus choose to ride in a donkey. A hlan ah hin vawlei bawi cu zeidah khual an tlawn? Rangtum ṭha bik in. Sihmanhsehlaw vawlei bawi nih rangtum ṭha bik bik in khual an tlawn tikah Bawi Jesuh Khrih nih ka ka ka, ka fanu nih Bible ca zong ka, ka tunu tein a van rel le Bible a van relmi ah khan Bawi Jesuh Khrih cu Bethphage le Bethany Israel in kal ve tikah cun an hmuh la. Mah cu Olive tlang kam khuate an si. Cuka cun Jerusalem cu an kal lengmang. Bawi Jesuh Khrih le a zultu tuanbia zong hi aw va kal taktak i ti lehla ah hin a lin tuk Israel ram hi khualin si. Cu ahcun Jerusalem ah an kal ah hin khualak Jerusalem biakinn pi hrawng cun riahnak zong um lo tikah zan paoh ah hin ih ah Bawi Jesuh Khrih zultu hi an tlung peng le Bethany khua khan an riak peng. Ah, Mary le Martha hi aw pakhat pa ca ṭialmi ka rel lengmang ahcun Mary le Martha hna hi kha nan nan thinlung cio le Bawi Jesuh Khrih cu zingka nan kal ar khuang ah i zat lawng ahcun Bethany khua cu an hung tlung cu aw. Kha kha lio ah Bawi Jesuh Khrih zei thuam dah ai hruk? Angki phurpi a hruk ko lo maw? Judah mi nih an hruk le kha Bawi Jesuh ai hruk pengmi kha kan hmuh tikah zanlei sang paoh ah khan an angki cu an thlan in chun tlak kha a hnomh tikah zing le arkhuan kal ṭhan ah an thil thar peng. Ho nih dah suk piak hna hnga? Mary le Martha nih dah an suk cu. Nu pawl hna aw, a cu ka zawn te hmanh van i sermon hmanh u law an suk piak peng hna. Khakha Bible zong a um lo, minung ruahnak nih sermon a thiammi nih khan an van tuan peng thang te hna bantuk nih an van thiam cu kan nih hna zong kan thiam hoi lo cu le khakha an suk piak peng hna le khakha si le Bawi Jesuh Khrih nih hin khan kal tikah khan zei ruang ah dah lai thim kan tawiter lai i la ai thimnak cu vawlei uknak bantukin ana in power in vawlei uk lonak ding kha a langhter. Cucaah cun Holy Week ka timi ah khan van lut lengmang si law atu zarh hi Holy Week a si ve tikah kha kha zong kha vei lai thimmi te hna zong kha a van langhnak si. Bawi Jesuh Khrih tuanbia khan mah kha khan Zechariah a ngan pakua hme pakua i lawm tuah i lawm tuah Zion fanu fakpin au tuah Jerusalem fanu zeicahtiah zohhmanh na siangpahrang cu na sinah a ra lio amah cu teitu a si teinak cu amah ta a si toidor tein la cungin la fanote cungin a ra khakha prophet Zechariah nih a rak chim cang cu. Kha kha khan Bawi Jesuh Khrih cu uk rih lo cu. La cung i a kalnak kha siangpahrang a sinak ding. Kings of King, Lord of Lord. Siangpahrang vialte lak siangpahrang bik. Bawi vialte lak bawi bik a sinak ding kha tuah. La ai thim i ai citnak nih khan a symbolic a piahmi si cu. Ah Kha khan pahnihnak tiang kan kal cang le ti lai citnak tu ko pahnih pathumnak ah ka van lai Hosana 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 ti an au kan au kha an mitku sual lai Hosana Hosana tiah voi thum kan au hi tile kam hi nihin ta piai ne the Hosana Hosana ti an au lai i hi tile kam nih hin Bawipa Pathian Bawipa Pathian min in rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh tiah nan au la. Kan dihlak te van au ta la dir rih si please stand up. Hosana Hosana te ka le kam he vai thum van au u nan kut thlir ka tit. Hosana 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 Bawipa Pathian min in a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Bawipa Pathian min in a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Amen. Khakha an aumi si nan au ve khan kham nan si la cu. Kan au ve khan kham dok kan si la cu. Aumi kha i aumi khakha si le ka van ka van tawiter ko la le. Ah Hosana Hosana tiah an ore chuak in an au. Hosana ti cu khamh tuah. Hong ka khamh tuah tinak khi si cang. Hong ka kan hong kan khamh, vawlei khamh ti kha an aunak si. Sihmanhsehlaw kha hong kan khamh ti an ruahnak ah cun siangpahrang a si la ti zong kha an ruah tikah kha khan dawh an van au ah khan a khamh bak la ti an ruah caw. Bawi Jesuh nih khan nih khan vawlei a khamh bak lai ti an ruah cu. Sihmanhsehlaw Pathian khuakhan ning kha a van i dang bak ti kha nan dihlak te Bawipa min in rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Cucaah cun khacer ai citnak, dongki ai citnak hi dongki cu a nun a nem i nunnemnak toidornak in vawlei a teinak ding symbolic si. Cu cu vawlei ah hin aw nunnemnak toidornak lo cun mi zong hi tei khawh si lo. Bawi Jesuh Khrih nih nunnemnak toidornak in a teinak donkey khahcer la ai citnak zong cu cucu a phi si. A palinak ka van kal ta lai. Luka ngan 19 me 41 42 ah khuapi cu a hei naih chin lengmang i a hei hmuh tikah a ṭah. Nihin ah hin daihnak caah zeidah a herh ti kha hei hngal law cu mu. Sihmanhsehlaw cu cucu na hmu kho ṭung lo. Kha ai cit bu cun Jerusalem cu an van zoh le lai citnak a sullam kan theih. Atu hi Luka ngan 19 he 41 ah Jerusalem cu an van zoh le atu hmanh hin Jerusalem cu zoh dawh tuk. Mah hi lio ah hin cun Solomon nih a rak sakmi temple kha hmun rih le ai dawh a zual. Atu ah cungcung nai te a kal. Kan Khrihfabu zong nih arrangement tuah u law scholarship zanga kan in pek hna nan mah tangka le dang paoh cu nan kal la ti zong hin kal ding si. A leader deuh hna hi TA zong pek hi hmuh ding si. Laitlang te hna kan va tlun tuk ding lawng zong si lem lo. Taka nan kuat hna za ko ngai ngai ti cun Israel ram kal ding si. Kha Jerusalem a ropui zia zong hi mak taktak ah. Mah cu tu cu tluk cu Bawi Jesuh Khrih nih Bethany tlang le Jerusalem cu tihin ai ral en a niam san ai tluk nawn. Bethany tlang lei cun tlawmpal te chuk chuk chiah zoh si. Kha khan la cu van i cit le tin kal thluahmah tikah Jerusalem cu a hmuh. A aumi vialte an au ning a hmuh le Bawi Jesuh Khrih nih cun a ṭah thluahmah. Dawtmi Palm Sunday hi Holy Week an ti ka timi nihin lawng hin nan i fiang mi nan tam men la. Puai vialte lak puai ropui dawh si cu. A luhnak kong hmanh hi atu kan van chimmi cu tam deuh in caan ka lak ahcun sermon kan tuah ahcun a sau tuk ding kha si tikah a tawinak tawinak puan ka van pek le kha khan Bawi Jesuh Khrih nih Jerusalem a zoh le a ṭap thluahmah. Ka van relmi kha ti aw na co dingmi hi atu hin hngal lo mu ti cu a Bawi Jesuh nih aw Hosana Hosana tiah aumi zong kha an lungtak a rak si lo kha Bawi Jesuh nih hmuh dih. Tuchun ah hin cu bantuk minung nan nan i tel hnga maw? Tuchun ah hin kan na ṭhu ve ko nain khap a si ṭung lo dingmi zumtu na si hnga maw? Kha zong kha ṭihnung tak si. Le cun Bawi Jesuh Khrih nih Jerusalem a ṭah timi hi kalauk ai cit hnu, tumkung an vei hnu, Hosana ti an au hnu ah Jerusalem a ṭah ruangmang ti kha a si. I mah kha kan van donghter lai i ti a donghnak bik ah Palm Sunday nih a kan hmuhsakmi cu Bawi Khrih pennak cu minung ruahning in a ngan deuh i a san deuhnak a langhter. Minung nih a doh i doh ding ah khin kan ruah. Palm Sunday nih a kan hmuhsakmi cu minung ruahning in Bawi Jesuh Khrih nih hin a doh in a doh lai i a tuk in a tuk lai i a kah in a kah hna lai i ti kha an i ruah. Atu zong hi aw Israel le Hamas kong zong hi theih phu peng hi si. Zing khat le zing khat ai dang. Atu cu Hamas pawl le Israel pawl an dai lai tinak ca lam um ti lo. Zei ruangah te Israel mi nih an ti ve mi cu ti. Palestine ram Gaza cu nan chuahtak i nan nan ralkap nan withdraw lawng ah Hamas pawl nih peace zong kan tuah khawh cu lo paoh kan tuah lo ti si. Israel nih khan cu ve bak cun sungphet chian chia le vuanci choh Benjamin Netanyahu ho in biakhiahnak an tuahmi cu Israel ram cu Bawipa ta si. Kan Pathian nih a kan pekmi ram a si. Cucaah cun Hamas pawl nih nan chuahtak lawng ah daihnak kan meeting kan ṭhu kho an timi cu kannih cu vawlei a dongh dah lo cun Hamas an ci a mih dah lo ahcun we will never withdraw. Kan withdraw lai lo an ti. Le mah kha khan ti ah Genesis ngan 12 ummi cu ti Abraham sinah maw Abraham nangmah cu thluachuah kan pek hihi cu na ram si la nangmah thluachuah an pemi cu thluachuah an hmu lai nangmah an dohmi cu doh an si ve lai atu Israel nih mah ka Bible caang kha fek tein i tlaih ko tu Hallelujah ti ar au ve ding kan si aw zumtu aw atu zong ah hin aw Israel le Hamas an i do ah hin piangthar tampi cu tu Israel ram ah an kal vawlei mit an kem taktak Zeral nan tuk ṭung lo zei dan rak tuah ti Israel cozah nan ti hna kan rat ve i nan sin ah kan hung hmuh nan mui kan in hmuh hna zong hi tha kan in pek hna si ti si ve le ka dawtmi ka u le ka nau hna hika hin Palm Sunday nih tumkung in siseh, la ai citmi in siseh, Hosanna timi an aumi in siseh, cun Jerusalem a ṭahnak in siseh, atu a donghnak bik ah Palm Sunday timi hi a donghnak bik kan lungput kan hmuh ding ning cu Bawi Jesuh Khrih ruahning le minung ruahning ai dannak fak taktak in a langhnak cem si. Minung nih cun a dohdoh ding ah kan ruah. Minung nih cun a tuk i tuk ding ah kan ruah. Maw Israel, atu Netanyahu cu pakhat pa piangthar pa nih ca pek ve le Netanyahu le Israel cozah a dohdoh ding ah maw nan ruah a ti ve na mah Bible ca ka lak ve. A dohdoh ding ah maw nan ruah? Jerusalem i Palm Sunday i Bawi Jesuh Khrih a luh lio ah khan toidornak in nunnemnak in tei si ti kha a teimi si ti kha kan hmuhmi si. Le cucaah cun dawtmi u le nau hna, mah hihi tuchun i nan theihmi kan theihmi hi Palm Sunday voi dang zongah nan ul tawn ko kan ul tawn ko nain kum vui lei cu tuchun i kan tuahmi zong hi khan nizan ah khan hika tumkung zong hi ramlak ah kan va lak ah le tampi nan dihlak te hi tom khat cio nan tlaih lai kan au la ka ti. Sina ca an kan ca le phaisa tlawm deuh te kha kan dih ve nain kum vui hna ahcun Khrihfa upa zong le asam in va sam au ding si. Sullam a nei. Kan theihmi thawngṭha zong sullam a nei. Kan tuahmi zong sullam a nei. Le cu ahcun cu vei kha Jerusalem i a luhnak i Palm branch cu Bawi Jesuh lianngan sunparnak. Hosanna ti cu Pathian lianngan sunparnak. La ai citmi cu vawlei siangpahrang a si lonak. Kha zong kan tuah hohmanh in hngalh khawh lo cu. Kan hngal ve hnga lo cu. Atu chan bantuk in thlarau rianṭuannak, thlarau nih theihternak rak um rih lo. Hlan chan ah cun a um nain profet deuh lawng kha rak chim hna thlarau nih hin. Atu chan cu aw kanmah lak zong hin ho zong hin chim ko hna la aw. Thlarau luai tung san tuah lo cu chim khawh si. Thla cam tik zong hin ho paoh nih hin damter khawh si. Keimah zong thla nan ka camh le ho paoh nih nan ka camh kan inn ah nan hong la ka lu cungah kut chuak in thla ka camh mi zong nan um. Le na dam ka dam ve tak ko. Le cu si cah cun kan van donghter lai. Kan theihmi thawngṭha hi Palm Sunday a si. Palm Sunday i ai pummi vialte Good Friday kan i pum ṭhan lai. Thawngṭha kan thei ṭhan la. Kum dang nak in tu kum cu Palm Sunday in Good Friday in Easter Sunday kan phak tikah cun kan bu hi kan kut kan si lai vanram zong kan kai men ko lai ti tiang khin zumhnak timi cu cutin dawh zum ding si cu nun ding zong khi cutin dawh nun ding si cu nan dihlak te tuchun ah thawngṭha a theimi vialte Bawipa he nan i pehtlaihnak cahchinnak thlarau thazaang si hram dingin Bawipa nih ka chim khawhnak cu thluachuah kan pek piak ko seh.